Wel, mae'n Brown grodidog yma ar faes tegid heddiw yma. Jones ar gic. Connolly'n i derbyn ni. Connolly'n sgorio! Mark Connolly'n rhoi'r bal ar y blaen, a welwch chi ddim gol mwy uniongyrchol o honna. Mor syml, Cicri Stuart Jones, Cynni yn neidio dan y bêl, a Connolly yno i fanteisio. Ashley Morris ar gic hir i'r Bala i gyfeirio'r Connolly, ond short sy yno, a Wade sy'n clirio. I Bydrys yn dal y bêl i fyny mor dda, mae honna'n drosedd fler gan Kenny Lunt. Yn cymryd cerdyn melyn i'r tîm fan hyn, tacl sinigaidd. Gwybod be oedd yn neud. Coates y golwr yn trefnu'r mir amddiffynol. Lunt dros y bêl, mae'n ei chymryd un sydyn. A Brian yn rhy sydyn at ddant y dyfarnwr be Markham Jones. Yn armau'n mynd i'w boced. O, mae'n ail gerdyn melyn i Kenny Lunt, mae'n gerdyn coch. A wedi hanner awr yn unig, dyna chi gerdyn coch cwbl wirion. Rŵl ar gic gornel, Cynni yn glir, mewn at Pearson, a mae Airbus yn gyfartal. 4 munud yn unig cyn i'r egwyl, Mike Pearson yn sgorio ei gol gyntaf erioed yn uwchyn ar Cymru, Cynni'n gwbl rydd o dasg yn rhwyd i Pearson. Rŵl i draed Wade. Mor gyfrwys yn troi'r naeth ffordd o'r llall. Owens y cefnwr di gwthio fyny mor bell nawr. Wade yn gyrru mlaen i ben i lawr. Edrychwch Sheridan y Mark Jones yn ôl mor ddim nawr. A Bala mon gyda 10 dyn wrth gwrs. Rŵl i draed Bydrys. Steve Jones, o, gol gampus gan Airbus. Pasio slick yn arwain at y gol yna. Mae gan y dyn yma 29 o galpi ogledd Iwerddon. Mae'n chwaraewr da, a mae wedi profi hynny eto. Ward ar gig gornel at y postyn pella. O, Morris a'i amddiffynwr yn mynd am yr un bêl. Mae'n cael ei chlirio. Sim. Os yna gyfle roed y croesiad yn ôl i mewn. Mae'n cael ei chlirio. Mor bell a Rodi. Gol y Bala dan warchau. Mae hon at y postyn pella. Mae Pearson yn glir ar beidiad campus. Mae'n dal yno. Pearson eto. O, Stuart Jones oddi ar y llinell. Wel, fe alla hi wedi bod yn dair mor rwydd i Airbus, arbediad gwych gan Morris, ac yna Molly a Jones yn rhwystro gol arall yn erbyn i tîm.